Peter laikhak masa a lian 1 a neu 10 pan 12 ciang nih vei thum vei bang simta ding ka hi a, a deihna taktak tel zo vet lo ka hi hi. Ka tel loh pen maw, a kankan uh le vantung mite i theihtel nop pen bang a cihnopna ahi ci. Hih tengah a diakdiakin ah Peter masa a lian 1 neu 10 panin ah 12na ciangah, tanglai mi siangthote hi zongin vantung mite in ah a theih nop uh a kankan uh thu om hi. Tua pen bang hi ding hiam ci a dotna ahi hi. A Lai Siangtho mun khat vei sim phot in ah tua khit ciangin ah dotna lamah, a dotna dawng lehang cing. Peter masa a lian 1 a neu 10 panin ah hong simsuk ding hi. Note tunga hong tung ding hehpihna thupha a genkhol kamsangte in tua hotkhiatna thu phatakin a kantel uh hi. Khazih thuak gimnate le tua khit ciangah a ngah ding minthanna thu tua kamsangte sunga om Khazih Kha in a genkholh lai-in bang hun ciangin bangci bangin hong tung ding hiam cih thei nuamin a zongtel uh hi. A neu 12. Note tunga lungdamna thu hong gen mite in tua thu vantung pana hong kisawl Kha Siangtho tawh a hong gen uh ahi hi. Tua thu kamsangte in a genkholh lai-un amaute ading hi loin note ading ahih lam zong amaute tungah a kihilh hi. Vantung mite nangawn in hih thute muhkhiat ding a lunggulh mahmah uh hi, ci hi. Tua hi in hih Lai Siangtho mun pen, pawlkhatte in ah hih vantung mite theihnop thu in bang hiam a lunggulh a, a theihnop uh pen bang hiam, kamsangte in a genkholh uh bang hiam ci-in ah hih dotna lian bek tawh, hih Lai Siangtho mun pen ki-en thei gige hi. Tua hi in tua dotna i dawn ma in ah bang phawk leng ut masa hiam cih leh hih Lai Siangtho mun pen Peter in ah bawlsiatna a thuak thu um mite a kithehthang zihziah, leitung mun tuamtuam a tunga a kithehthang, bawlsiatna a thuak, genthei haksatna tuamtuam a thuak thu um mite tungah a at hi a, tua thu um mite a hanthotna hi in, i lungdam mahmah nading thu tam mahmah hi. Tuate lakah hih tengah thu hong gen ding hi. I lungdamna a kicin nading, i lungdam mahmah, i angtan mahmah ding thu pawlkhat hong gen ning ci a, hih tengah a nuai-ah, tua banga hong gen ahi hi. Tua i lungdam mahmah nading thu hong genna ah bang hong gen pen diak hiam cih leh hih a neu 10 pan 12na i et ciangin ah gupkhiatna thu hong gen na hi hi. Tua gupkhiatna thu hangin ah i lungdam ding, gentheih haksatna, bawlsiatna tuamtuam, pampaihna tuamtuam, thah dinga saben banga hong kiben hangin ah, gupkhiatna hangin ah i lungdamna a kicing hi. I lungdam tawntung ding thupi hi ci a hong hanthotna ahi hi. Tua hi in, gupkhiatna thu a gen hi a, tua gupkhiatna thu pen tanglai-a kamsangte in ah, genkhol uh, galet uh, kankan uh, lunggulh uh ahi zongin ah tel taktak lo hi. Tua zah khatin tua kamsangte bek hi loin ah, vantung mite nangawn in thei nuamin lunggulh kei uh, khuadak kei dan khat uh hi leh kilawm hi. Tua kamsangte i genkholh a tel nop uh, a tel zawh lo uh, vantung mite i theih nop a lunggulh mahmah uh, ahi hang a tel zawh siang lo pen bang thu hiam cih leh gupkhiatna thu hi cih tua i phawk masak dingin ah deih hi hang. Topa Jesu in a nungzuite kiangah hih dan pian khat a gen ngeina mun khat ah om hi. Mate lian 13 a neu 16 panin ah 17, a neu 16 le 17 sim lehang tua tengah kimu thei hi. Mate lian 13 a neu 16 le 17na ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin note na hi uh leh na mit un khua mu-in na bil un khua za ahih manin mi hampha na hi uh hi. A man takpi kong ci-in ah kamsangte le midikte in note muhte a muh nop uh hangin a mu kha kei uh hi ci. Tanglai kamsang tampi takte, tanglai mi siangtho midik tampi takte in ah tua na muhte uh a muh nop mahmah uh hangin mu kha lo uh hi. Na zakte uh a zak nop uh hangin za kha lo uh hi ci. Topa Jesu hong pai ding, leitungah mawhna hong lut cil a kipana Eden huanah Pasian in a genkholh hi a, Piancil lian 3na a neu 15na ah. Tua panin ah a gen suksuk uh, a lamet uh, a kankan uh, a ngakngak uh, Topa Jesu hong pai petmah ta. Nungzuite in mu uh teh, na mit uh tawh mu uh teh, na bil uh tawh za uh teh, hampha lua uh teh, tua banga na muhte uh, tua banga na zakte uh, tanglai mi siangthote hi a, kamsangte hi zongin ah a lunggulh mahmah uh hi, ahi hang amau ngah kha lo hi ci-a a gen ahi hi. Tua mah bangin Peter in ah hih tengah hong gen hi a, tua gupkhiatna tawh kisai a thu in ci leng thu nga khawng hong sungsuk hi. Tua thu nga teng pen bang teng hi phadiak hiam cih leh, Topa Jesu hong pai ding le hong hotkhiat ding hong gen masa hi. Tua Topa Jesu hong pai ding le hong hotkhiat ding thu pen lungdamhuai mahmah, hotkhiatna, gupkhiatna, ahih kei leh hotkhiatna thu sungah a kihel hi a, tua Topa Jesu hong pai ding hong genkholh hi. Tua khit ciang tua thu pen kamsangte in ah thei nuam mahmah uh, mu nuam mahmah uh hi. Tua ciangin ah tua hotkhiatna tawh kisai kamsangte zong kihel in ah amau na sem nuam mahmah uh. Eite tawh kihel khawm, mu khawm, za khawm nuam mahmah uh hi ci hi. Tua khit teh vantung mite in ah zong mu nuam mahmah uh in ah lunggulh mahmah uh hi ci. Tua ciangin ah Kha Siangtho in tua nasep, ahih kei leh tua gupkhiatna pen hong lenpih, hong puak hi ci-in ah hong gen hi. Hih thu nga teng, thupiang thu nga teng hangin ah hih lungdamna thu hong kicing, hoh ci ding hiam, hih lungdamna thu eite in ah a kicing ah a za kha, a ngah kha, a nei kha i hi a, tua pen tang mi siangthote i theih loh, a tel loh, a theih nop uh, vantung mite in tangtawng a kipan thei nuam a, khuadakdak a edet pen uh hi ci-in ah hih tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tomin i ci gen lehang, Thuciam Thak sunga a nungta mi siangtho tampi takte ahi a, nang na hi a, kei ka hi zongin ah, Thuciam Lui lai a kamsangte sangin i hampha zaw thamtham hi. Tanglai vantung mite theih nop mahmah thu, Thuciam Lui a kamsang Pasian tawh kiho hiathiatte nangawnin a theih zawh loh, a theih nop mahmah thute uh nang le kei tungah hong kilak khin a, piang khin a, tua thute hong kizel khinin, en za khinin ah i um khin, i sang khin ta hi. Tua gupkhiatna thu tang mi siangthote in tel lo uh a, thei nuam mahmah uh hi. Vantung mite in mu lo uh, tel lo uh, thei nuam uh, ahi hang ei hun ciangin ah en tel kha, thei kha, sang kha, nei kha hi hang. Tua ahih manin hih lungdamna thu hangin ah lungdam takpi in ah, bawlsiatna a thuak, mate hih Peter i laikhak ngahte bang hileh bawlsiatna a thuak, ahih kei leh ei khempeuh ci mai ni. I Khristian nuntakna ah a haksatna tampi omin, pampaihna, nawlkhinna, bawlsiatna, simmawhna tampi tak i thuak phial zongin ah i lungdamnate pen a kicin loh phamawh hi. Kicingsak ni, i lungdam nading thu tam mahmah hi. Tuate lah a masa penpen in ah gupkhiatna hi. Hih gupkhiatna pen tanglai mi siangthote, kamsangte nangawnin a theih loh hi, en thei hi hang, en za hi hang. Vantung mite nangawnin a lunggulh mahmah uh, a theih nop mahmah uh hi, thei kha lo hi. Vantung mite bangin thei kha lo ciang bek hi loin, amau ei mawh dan a mawh loh zah khat un ci ni, vantung mi a khial lo vantung mite. Amau pen sisan tawh a kilei hi lo ahih manin ah, ni khat ni ciangah i sak ding la tampi tak, tu laitakah i sak la tampi tak pen vantung mite in a sa thei lo ahi hi. Amau sisan tawh kilei ahih loh zah khatin Pasian in a nasem dingah a bawl hi a, a tungah kipan nasem ahih zah khatin a tawntungah Pasian nasem dingte uh ahi hi. Ei i hih leh, Pasian ama lim le mel suan a hong bawl i hi a, a sisan tawh tatkhiatte i hih manin ah, ei Pasian tate i suak a, Pasian gamluahte i suak a, Pasian sawltak mawkmawkte i hi kei hi. Vantung mite sangin ah, Pasian innkuan sungah i thuk lut zaw a, i hampha zaw a, vantung mite hi leh Pasian nasemte, Pasian i sawltakte hi-in, ei i hih leh Pasian tate, Pasian gam a luahte hi hang. Tua khempeuh pen tang mi siangthote i tel zawh loh a theih nop uh thu hi. En thei hi hang, lungdam ni ci-in ah tua hih dotna tawh kisai tua banga a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.